Le incwadi engiyithole phansi komcamelo uma ngivuka namhlanje. Iphuma kuSibusiso Mabaso, uyithumelele ku-Asanele Jiningi. Ifundeka kanje. Dear ndodakazi yami, mina uSibusiso wakaMabaso. Ngithathe leli thuba ngibhala le ncwadi ngifuna ukukhuluma nawe mntanami. Umhlaba uyahlonishwa lokho kokuqala mntanami. And uma uhlonipha omdala nomncane futhi uphinde umhloniphe. Ukuze nezinsuku zakho zande ezweni, ubohlonipha phambi kobuso bakho. Kuleso sikhathi-ke mntanami lo muntu ohleli naye ungambheki kancane wena mbheke njengento enkulu ngoba uphambi kwakho. Ukhohlwe ukuthi mina sengasithela ngale kwethuna kanti empilweni yakho mina ngikhona. Mina mntanami imini ubaba wakho uqobo lakho mntanami. Ngiyazi nsuku zonke uhlezi ungikhumbula noma usuxakekile mntanami nasebumnandini nokungimemeza ngihlezi ngikubona. Ithuba-ke mntanami engingenalo lokuthi ngikhulume nawe. Phela masungale kwethuna kuyakhohleka ukuthi uhambe ukhuluma nabantu abaphilayo mntanami ungezwa lapha. Ungezwa isangoma zikhuluma mntanami nazo zisuke zikhanda imali njengoba kulo mhlaba sazela imali mntanami mina lo uSibusiso mntanami Asanele. Namanje ngisakuthanda mina mntanami. Engifisa ukwazi mntanami ungakhohlwe yikini kanjalo noma wakho njengoba ngimshiye nawe incwadi kababa Asanele ngifikisela ngezinyembezi uma ngiyifunda. Ngoba umtshela kakhulu ngomhlaba ufuna ukukhuluma naye ngomhlaba kepha akasakwazi ukukhuluma ngcono abhale incwadi kumina imini isithunywa nami ngiyabonga ngokuthi ukwazile ukubhalela kwakhumbula ekhaya la ikwaKhumbula ekhaya-ke la ngikhona njengamanje. Ngithunywe ubaba ka-Asanele uthe angifike ngimkhulumele no-Asanele uqobo lwakhe. Uthe mntanami la ngikhona uzwazi ukuthi ngihleli ngoba ngingahleli mina ngiyafisa ukubuyela emhlabeni mntanami. Ngiyakubuka utshekodula mihla namalanga ngikubuke ngimamatheke ngithi hayi intokazi yami isikhulile manjena mntanami. Engifisa ukwazi-ke mntanami ngifisa uhloniphe umhlaba, umhlaba lo uyahlaba baqinisile uma besho njalo abadala mntanami bekubhala encwadini lokho. Uthi mntanami ngiyafisa ukuthi wazi ukuthi mina kweyakho impilo ngisakhona yize ungakwazi ukungibona nala ngikhona mntanami ngihlezi ngibatshena ngawo ngibaxoxela ngawo mntanami uma sumamatheka yazi mntanami kunginikeza induduzo lokho ngisuke ngiyitshena ukuthi uyangibona eceleni kwakho mntanami mina ngizobe idlozi elihle kwena mntanami kuze kube ngunaphakade mntanami la ngikhona nami kunzima kunzima mntanami angifuni ukuqamba amanga ngibonile nezinsuku zihambile sekuze kwafika ukhulu wakho uqobo mntanami eyi imina lona imina lona imina lo ngiyisithunywa sakathi khumbula ekhaya kubuhlungu kubuhlungu kumina mihla namalanga abanye banokubhala izincwadi ngingaziphenduli nawe bhale yakho ngizokuphendula bekubhale uSibusiso la uSibusiso Mabase ebhalele uJininda uthe ngumntanakhe wathi angimtshene ukuthi uyamthanda kakhulu alukho uthando oludlula yena mntanami Jininda nawe la ukhona awuzama ukuhlonipha omdala nomncane uyakhuluma ubaba la.